Tikulandireni nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero la Mulungu pa 12 May 2024, tsiku lachitatu la novena ya Mzimu Woyera, poyembekezera, pokonzekera chikondwerero chakutsika kwa Mzimu Woyera chomwe chilipo pa 19 May. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Kukhala moyo mchikhulupiriro chathu. Bwerani mzimu wakulemekeza Chauta, bwerani ndi kukhazikika m'mitima mwathu, kuti tikhale anu nokha, ndipo mutiyeretse ndi chikondi chanu. Tumizani mzimu wanu, ndipo tidzasandulika ndithu, ndipo mudzakometsanso dziko lapansi pano. M'moyo mwathu pali chinyengo china chake chobisika chimene chimatifikira, kumaganiza nena kuti ineyo pa chikhristu changa I'm doing enough, ndimapita kutchalitchi kupemphera tsiku lililonse, ndimapanga nawo nsembe ya Ukaristiya, ndipo ndimapereka mtulo, zambale ndimaperekanso bwino, komanso masika anga ndimapereka bwino. Ndimaganiza kuti zonse takwanitsa ndipo Mulungu tamukhazika mtima pansi. Komatu abale, sizokwanirayi. Chikhristu sichimazimitsira. Chikhristu ndi moyo umene tikukhala. Nchifukwa chake Ambuye Yesu Khristu pa Mateyu 7 ndime ya 21 ukafika 23 amatichenjeza: si aliyense amene amanena kuti Ambuye, Ambuye, amene adzalowe mu ufumu wakumwamba. Adzalowe ndi okhawo amene amamva mawu ake ndi kuchita kufuna kwake. Listening to the word of God and doing what the word instructs us. Tiwerenga mawu a Mulungu kuchokera pa Aroma 8 ndime ya 5b, kuyambiranso ndime ya 14 kulekeza 17. Anthu omvera Mzimu Woyera amayika mtima pa zimene Mzimu Woyerayo afuna. Onse amene Mzimu wa Mulungu amawatsogolera, amenewo ndi ana a Mulungu. Pajatu mzimu amene mudalandira sakusandutsani akapolo kuti muzikhalanso anthu amantha ayi, koma mzimuyo amakusandutsani ana a Mulungu, ndipo mwa mphamvu yake popemphera kwa Mulungu timati, Aba, Atate. Mzimu Woyera mwini wakeyo ndi amene amavomerezana ndi mitima yathu kutsimikiza kuti ndife ana a Mulungu. Tsono ngati ndife ana a Mulungu, tidzalandira nawo madalitso amene Iye akusungira anthu ake. Pamodzi ndi Khristu ifenso tidzalandira madalitso amene Mulungu anali atamusungira. Pakuti ngati timva zowawa pamodzi ndi Khristu, tidzalandiranso ndi ulemerero pamodzi naye. Salimo yathu yankho lake ndi ili: Ambuye ndiye m'busa wanga, sindidzasowa kanthu. Chauta ndiye m'busa wanga, sindidzasowa kanthu. Amandigoneka pa busa la msipu, amanditsogolera ku madzi odikha kokapumulirako, amatsitsimutsa moyo wanga, amanditsogolera m'njira zachilungamo chifukwa Iye ndiye Chauta. Ambuye ndiye m'busa wanga, sindidzasowa kanthu. Ngakhale ndiyende m'chigwa cha mdima bii, sindidzaopa choyipa chilichonse, pakuti Inu Ambuye mmakhala nane, chibonga chanu ndi ndodo yanu zimanditeteza. Ambuye ndiye m'busa wanga, sindidzasowa kanthu. Inu mmandikonzera chakudya adani anga akuona. Mmandilandira bwino podzoza mutu wanga ndi mafuta. Mmadzaza chikho changa mpaka kusefukira. Ambuye ndiye m'busa wanga, sindidzasowa kanthu. Zoonadi zokoma zanu ndi chikondi chanu zidzakhala ndi ine masiku onse a moyo wanga, ndipo ndidzakhala m'nyumba mwanu moyo wanga wonse. Ambuye ndiye m'busa wanga, sindidzasowa kanthu. Tsiku la ubatizo lija tidalandira Mzimu Woyera woti adzititsogolera m'moyo mwathu, ndipo Mzimu Woyera ndi wokonzeka tsiku ndi tsiku kutitsogolera ndi kutilimbitsa mchikhulupiriro chathu, kutithandiza kuti titsate kufuna kwa Mulungu m'moyo mwathu. Mulungu amene ndi Tate wathu akufunitsitsa ndithu kutigawira moyo wake kuti tidzakondwe naye mpaka muyaya. Ifeyo amene tili oyitanidwa ndi Mulungu tikufunika kudzipereka kuti atipulumutse ifeyo, komanso kudzera mwa ife apulumutse anzathu, awapatse ufulu ndi moyo wabwino. Mtumiki wa Ambuye akhale wovomera ndi wokomera mtima anthu onse. Mwina Mulungu angawapatse mpata kuti alape ndi kuzindikira choona. Tidzifunse, kodi ndili ndi chikhulupiriro kuti Mulungu mzimu wake umanditsogolera, kapena ndimafuna kuchita zonse mwene ndekha? Kodi ndine mmodzi mwa amene amadzipereka ku ntchito zachitukuko za mpingo ndi za mdziko pofuna kupulumutsa anthu, kapena sizimandikhudza? Tikhale chete ndi kusinkhasinkha ndipo tipereke mapemphero athu. Zimene Mzimu Woyera amatichitira, amatithandiza kuti chikhulupiriro chikule mwa ife, amatithandiza kugonjetsa zinyengo, amatipatsa mphatso ya chikhulupiriro pa nthawi ya mavuto. Tipemphere. Ambuye Mulungu, inu amene munalimbitsa mtima wa aprofeti anu ndi kuwapatsa chikhulupiriro cholimba, mutumizire Mzimu wanu Woyera atipatse chidwi ndi mphamvu zakugwira ntchito mdziko ndi mu mpingo, kuti ufumu wanu udze. Tikupempha izi mdzina la mwana wanu Yesu Khristu, amen. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.